Fatih Bey eski hastam. Yaklaşık olarak 15 yıldan beri horlama protezi kullanıyor. Bunun kendisine yeni bir protez daha yaptık. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatında neler değişti? Protez kullanmadan önce aşırı yorgunluk, baş ağrısı, yani evin içinde yani evli olduğumuz için huzursuzluk bile oluyordu yani o derece horlamam oluyordu. Sizden tanıştım, horlama aparatını ilk kullanmaya başladım. Gerçekten yani çok faydasını gördüm. Tabii zamanla hani kilo da veremeyince normalde iyileşme şeyine girerdi fakat kilo almaya devam ettik. Evet. Şeyin de horlama aparatında süresi olunca yenisini yaptırmaya geldim. Başka hiçbir yer araştırmadım zaten. Direkt size geldim. Sağ ol. Gayet Peki memnunum. sizce protezi kullanmak zor mu, kolay mı? Çok kolay. Yani Evet. bazı arkadaşlarımdan, çevremden soruyorum işte uyku maskesi mi? Bir CPAP maskesi. Evet. Ondan bahsediyorlar işte kullanamıyoruz, robot gibiyiz falan diye. Ben yani çevremin yani tanıdığım bildiğim herkese tavsiye ediyorum. Yani bayağı da şey yapan var. Size gelip danışan, kullananlar da oldu. Gayet de memnunlar yani. Onu kullanınca yani insan yani uyku uyuduğunu hissediyor. Evet. Evet, tabii ki eğer kilomuzu da kontrol etmemiz önemli. Çünkü kilo bu hastalığın ana etkenlerinden birisi. Eğer kilo vermeyi hedeflersek her şey çok daha güzel olacaktır. Çok teşekkür ederiz. Artık bir 15 sonra görüşürüz bakalım. İnşallah hocam. Tamam.